nous sommes à bord d'une Ferrari J'adore la tête des gens. 345 GTO. C'est quoi ce truc? Pas ça Il filme tout. Avec un écran Ah ouais. Nous sommes à bord d'une Porsche. Hein? Ah, mais c'est pas grave, je sortais pas du circuit. Ah, ok. T'inquiète pas, je sors pas du circuit. Mais c'est normal. De toute façon, Il y a la les police, gendarmes. ils sont là. Donc nous sommes à bord d'une Lamborghini Huracan. C'est pas ça, non? C'est une Urus. Ah, alors nous sommes à bord d'une Lamborghini Urus. Soit quoi, 2 JZ de Toyota Supra. C'est une Atmo là? C'est une Atmo C'est une biturbo là. Ah, c'est une biturbo celle-là. D'accord. T'as le bruit diesel C15 ou pas? Non, malheureusement. Non. J'aurais bien voulu avoir un bruit de mobilette ou des trucs comme ça aurait été marrant. T'as mis les bâtonnets dans les rayons là. Voilà, c'est Ah. ça. Ça, comment il grogne le truc. c'est marrant. Et elle passe pas de vitesse. Hein. Alors là, j'ai mis en mono-vitesse, mais je peux passer des vitesses si tu veux. Ah ouais, ça fait encore plus thermique ça. On va le faire au retour. Je vais le faire en une seule vitesse à l'aller. Vas-y. Et on va mettre en mode énervé. Là c'est en mode énervé. Elle pétarde pas trop hein, au freinage. Hein. Non, ça va. Hein. Ouais, t'as une bonne combustion. T'as changé les bougies il y a pas longtemps. Ah oui, c'est ça. Ah, parce que d'habitude au freinage, tu vois. Ça pétarde. Alors c'est très intéressant parce que les avis étaient très partagés. Ouais. Depuis On aurait hier, dû aller j'en sur le discute circuit. avec tout le monde. Le mec de chez Hyundai hier, il me disait oh là là, c'est très adolescent comme truc. Ça me rappelle quand on mettait les bâtons, les rayons dans les, Ah dans oui, les oui, vélos. Mais oui. Mais moi, j'ai Alors, gardé mon âme d'enfant. C'est moi. vrai, c'est vrai. Je disais ouais, c'est ça. Moi je prenais des bouteilles d'eau pliées et puis je mettais au bord. Ouais. Après, je discutais avec quelqu'un d'autre, alors, je ne dirais pas qui, mais qui roule en Tesla et qui me disait putain, mais je comprends pas pourquoi il fait ça, mais Mais y a rien à comprendre. Et tout. Et ouais, bah lui, jamais ça lui viendrait à l'idée de faire du bruit. Voilà, il est content que ça fasse pas de bruit, quoi. Ouais. Bon, moi, dans la mesure où tu peux l'enlever, le remettre. Ah oui, Bien sûr. C'est ça qui est marrant. C'est ça Bien qui est sûr, c'est rigolo. pour le fun, c'est pas. Après, ouais, c'est ça, on est d'accord, c'est gamin, quoi. Hein. Bien sûr. C'est pour déconner. Hein. Complètement. Ouais. Et je l'assume Mais, complètement. Donc là, maintenant, j'ai mis la boîte de vitesse. ok. Ouais, attention. En marche arrière, en plus Ah, ça ah, fonctionne dans les deux sens. Alors, T'as regarde. combien de vitesse en marche arrière? On n'a pas essayé. C'est une Taycan. Il y a 2 vitesses. Il y en a 6 en tout. Et bon, pour passer la 6, faut taper 200. Ah, elle a rétrogradé. Ouais. Ça se rétrogradé. Si tu veux, sur ma vidéo, tu le vois bien, j'ai carrément mis une boîte. Alors, Ah, elle est trop forte ta vidéo. cela dit, de toute façon, j'ai envie de dire, pour les compteurs, c'est déjà la même limonade. Hein. Bien sûr. Pour les compteurs, là, tu sais. Dans le volant, on voit qu'il y a des compteurs dans le volant. Les compteurs, là, Tu l'as vu, c'est bon. mais- Encore mieux avec les vitesses. Rétrogradage. Je suis venu en thermique. T'as pas le bruit courroie qui va péter là? Tu sais. Et tu peux le couper en roulant ou pas? Ah oui, bien sûr. À tout moment, tu mets silence. Il a calé. Ah, j'ai calé. Ah, j'ai plus d'essence. Il n'a plus d'essence. Merci. Alors tu vois, pour déconner, il y a longtemps, je disais, mais moi je m'étais intéressé à ce truc. Il y avait un truc qui s'appelait Engine Box, je crois, qui se branche sur la prise diagnostique et c'est à l'intérieur seulement que tu fais du bruit. Ah tu oui, vois. oui. Et pour déconner, il y a longtemps, je disais, on pourrait peut-être avoir le sapin qui pue l'essence, ou, tu vois, ou alors mettre un faux pot qui fume. Qui fume, voilà, avec Voilà. un machin de boîte de nuit, là, tu sais. Ouais, fumigène. Fumigène. Mais ça peut être aussi un gros foutage de gueule du mec qui fait de la thermique. Parce que si tu le prends. Les au voitures second thermiques sont degré,
pas interdit. Je crois que c'est bon, il a la banane. Voilà, c'est ton père, il Ouais, fait je du pense, tuning et tout avec sa voiture, quoi. Hein? C'est tout à fait le truc quoi, de qui en Ferrari. Ah quoi. oui, là, les clapets sont ouverts, là. Donc, Là, je peux c'est fermer. rigolo. Voilà. Ah, ça fait du bien. C'est caché en dessous, en fait. Ah oui. Et une grosse cocotte minute. Ouais, c'est ça, c'est un barbecue. Ouais, mais on a pas marre là, on roule en électrique, il n'y a pas de bruit. Bah si, j'en ai marre qu'il n'y ait pas de bruit, moi, merde. Papier les véhicules. Allez, je les ai pas, de toute façon, j'ai pas le permis. Et t'as personne qui t'a arrêté pour un contrôle anti-pollution du coup? Ce serait marrant, ça. Ça serait marrant ça. Je te jure. Et il est homologué votre pot? Ouais. Oui, il est street légal, comme on dit. Ouais, c'est du Devil, c'est du Lublic. C'est du Akrapovic. C'est du Akrapovic. Akrapovic, c'est Akram trop vite. Comme les disques et les plaquettes. Attends, la modèle Akram 2. trop vite. Ah, j'aime la modèle 2, je savais pas qu'elle était sortie. Avec ça, Ok. là. Tu l'as essayé Ah, celle-là ou pas en fait? Non, pas encore. c'est trop marrant. C'est pas là où il se planquait pendant la guerre, le maquis? On a le dire. Ouais, pas mal. Alors là, tu m'as eu parce que j'ai fait une vidéo pour déconner là-dessus sur les noms, là, il y a pas longtemps. La Igoff, le Maqueux, tu vois, le Mabit. Mais là, j'avais. Ouais, tu sais, t'as vu ma queue? Ta grosse queue rouge là? Ouais. Donc, eh ben, merci Jérôme. La Frombox, ça la nous Frombox a- en live. Nickel. J'ai mal à la tête, c'est la première fois que j'ai mal à la tête en sortant des Qu'est-ce que c'est voitures bruyant électriques. ces voitures électriques là, c'est pas possible de voir ça.